Sant Père à Sant-Andreu. Merzet peus hag pep a bostol a noa on arwez bennak. Sant Père evel just eo an alc'hwe, Sant-Andreu eo ar groaz. Setu a, on gant an trede. Piou e? Jacques, evel just. Hag Jacques a zo an vet gant a c'hegen, a c'hogen kentor. A c'hogen a zo amman, tout dout avel a c'hogen, made? Sant Jacques ar pevare. Piou e? Betegen o peus bet tri war tri. Salut Dédé. Piou ar pevare. Arwez ar pevare se, bezo meur da arwez, da genta neus ket barv. E an nemetan pe dost neus ket barv. Puis an enio ankor deus an ebestel. Me arwez gwir ar gip a zo en i dorn. Penan piou? Non, ben, Jean-Baptiste, y'en va des ours, n'est qu'on a bossol. Là, carrément, dans ce guir, kentel catéché, c'est qu'il y en a vraiment, hein. Y'en va des ours, n'est qu'on a bossol. Mais, moi, des y'en est, hein. Y'en a bostol, y'en encore, hein. Sais-tu? Ar gip a zo en i dorn, et puis guir, ou abe laket poison, y'en, hein. Hag noa ke evet an eke be an poazon, alies eve arroezet gant ar gip nem asra. An e trop pevar, n'on digouet war pemvet. Ar pemvet, bon, ya arroez ne ket splant, enfin, ben eus ur ler, mais an ol pedos eus ur ler, c'était. O ler a zo gantan amant, puis e on avieler. Avieler, ar odel eus skrivet, deus ar pevar eus skrivet an aviel, hein. Hag on den, an oa ket gwelet mat. Oa ket gwelet mat, puis ger i vicher a oa penans d'instrumentalioù. Hag a reaz instrumentalioù, bof, ne blij ket yom kemense, enfin bon, peur lier ça, adam a rese ken evet. Setu piou a velier hag d'instrumentalioù? Mathieu. Ben si, Mathieu. Talianter. Bezo tout a zo anvet an talianter. C'est une awa ivicher wa talianter, justement. Mathieu e. Mathieu. Emañ ar c'hoarvet a zo ar wechet gant ar vas a zo gantan ban dorn. Mais ne ket ur vas vid bal. Gwell rid mat ne ket eon ar vas. Kam me. Ton dut avel hag e kam, hag ar vas kanse a zo brezhoneg zo ket peus an e galek e la o vas foulon, de foulon. Hag zerviche da kivij ar c'hec'hen. Kivijer. Ar givijerien o doa ar vas e. Tout dut a war petra or kivijer? Evit kivij ar c'hec'hen, vit or ler. Tanneur. Un bâton de tanneur. Hag an den, c'est, causé meus diotan déjà, puis e map Marie Jacobé, on eus gwelet déjà a rok, et a oa eskop kenta Jérusalem, hag oa bet laket, oa bet sklapet bantran deus lai moger Jérusalem. Hag puger oa ket mar o tre pa oa digouet bantran, ebe e chuet a tolioù gant justam a tolioù beier foulon gena. Hag e, peus an anno, Jacques. Jacques le mineur. Made? Ket dar a reom? A rok ket dec'hel gant an ebestel. Amañ mam de stu a zaveol.
un tu neve dans nos kegal roi. Celle l'homme mat des en dau l'air. Par l'arem a ouam di farlinket, à moins egwa so roi, hein. Hag evelom gwellach a mod da gint toret gant ar bond, quoi. Hein? Evelom gwellach a funiou a stagneux deus ar groaz. E tre an daou l'aer se, an tamit i gelach, selit mat on delwen brao kenan, brao tre. Marie, evel just, gant an mabik e tre diouvrer, hag Marie zo kurunen eta. Hein? O kurunen a zo, hein? En esta chuelach, e zo or Marial, Marie Piou, gant ato an voutaliat c'hwezvad, hein? Marie Madeleine en ro, hein? Ja. Marie Madeleine a zo just dian Jesus, mais armand, salit mat, Jesus ma ket ouz ar groaz, hein? Penans deud daveo enro. Deud daveo enro, hein? Armand, membre de stu a zaveol, just an de stu ma zaf an eol bep vintin, de stu ma grok ar vuez bep vintin, hein? Hag setu evit diskouez Jesus penans deud daveo enro, hein? Diskouez ar bep bagina, hein? O aran Jesus pa de on ne beut eilenou, hein? Jean vin kepal, hein? Vin kepal pa Jesus gina. Diskouez i gina, hein? Ja. Evit diskouez i penans e gloaz et amant, hag diskouez gant an dornal an toul a zo barzi c'hoste amant. Setu. Hag Marie Madeleine a zo just dian, puger, e an eni genta an eus gwelet pa ge deud aveo non. Setu. E ben bramañ mon vant da dostat, evit gwell peurest an ebestel an eus ket gwell betegen, gwelet an eus c'hoar, setu e jom dion c'hoar da velet, hein. Emañ, a zo ar rouestet gant ur groaz latin, hein, pa o ir. Neke an vet kemese gish a bostol a gavdin an eveta, hein, hag eus ket kalstra de gont o divernan, Philippe. Philippe, setu. Emañ en e kichen a zo ar rouestet gant ar gontel an eus en e dorn. Tout aval nion, hein, aval ar gontel. Gant an dorn se, hein, o gontel, ya. Ben eus o leur baz an dornal. Me ar gontel e i ar rouez, puger an dense a zo bet diskrorenet veo. Diskrorenet, komprenarit, hein? Gant an gontel just an. Diskrorenet, bet tento di grochen. Hag zo, piou e? A zo an vet kalz meir e bro Spagne, évidemment. Hein? E bro Spagne e an vet Bartolomé a gavdin, hein? A moins Barthélemy, quoi. Yeah. Emañ gant ar skouer en a zo ba i dorn, hein? A zo patrons a gizelerien. Setu eve just zo bet moumounet pa geber e nevezet a c'halvar, e patrons a gizelerien, magn. Hein? Hag mal a randouar hag an negret nemet pesavel. Thomas, eve just, hein? Thomas, ja. An divion eus an tuman, sellit mat, amañ e vel ar an esken en e gichen. Tout avel an esken, ha? Ja, hein? Puger en eus best a chans, hein? Bet o doa Mariou Doustre, da marese, hein? E varven doare Doustre, hein?
et ions belaket très du blanken, AGB scannet, enfin BO et ouais, juste AGB scannet peptra, aga horf, aga planche, aga hwat, ja. Dan de naive a rojet gant en esken bevech. AG Simon. Un autre Simon. Sant Simon. Eh ben, mon vendé, échui en droyat gant an daou du vion, hein, on a échu an daouzek hag on a échu a c'halvar var un dro, hein. Hein. Sais-tu, amant, an eunek vet, a zo Jude, sant Jude, a zo an vet tade, l'eau da gomz eus tade, pe deus Jude, même eus dene, hein, aimant. Hag an a du vion, Juan pedans kemer place Juda, avec juste Juda de kebelarman, en ekebelaket d'avel, a zo Mathias. Sais-tu, ret on eus tro a c'halvar. Velarit a zo kaldik a draoudor, de lar, hein. Bon, mini a c'halfem lar a c'hoar, mais bon. Derkel on tamm vit, on tamm amzer vit ar chapel, Ive. Goulennou a zo? Eus ket? Non? Eh ben, mon monde, voilà deni ar chapel, hein? Mon monde a voilà deni ar chapel, hein? Ar chapel a zo bet sait e zo lod a zo ekut mon bonde c'horta son tammig no ket. Mais bon, tu diom kregi a to, hein. A chapel a zo bet, de kebe sait tout en ontol. Hein. Deus an diavez, vek egwel kemense, deus an diavars, evel ermat hag zo doarioù dizavel. An doare dizavel pena, a zo penans ar bols mein deus an tu, hag bols koat deus an tu ma. Hein. Sais-tu, vi... Ne ket skler kenevet, deus om ket resis kenevet, neus ket kait kalz pa perioù deus an traoù kentor o chonjal e c'hellom lar hag a lodenman a oa echu a rok mil pe vachan an tarkan.